Di hamo kadongan jumpa mo di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Andorak sa tajalo hata ni debata jumolo mahita martangyang. Asini roha madi hamu doho dame nasian debata mata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Ia renungan sadaryo dibuat do sian buku renungan wasiat do judul Satia do Jehovah. Marujaham may siyan hatani debata di Yesaya 40 ayat 10 pato 20 dohot pangodolhonon na siyan Yesaya 40 ayat 10 pitube songonoma didok hatani debata. Au debata ni Israel dang tadi konoko nasida. Hamo kadongan heado tahe tapareso sadia godang do nomor kontak telepon ni dongan na adong di hapeta. Ra adong doi lobi siya 1,000 goar. Lapatan na, tung macay godang dodongatan na boy ta telepon, ganut tiki. Alay memang boy do si pata, jupang partikian, tagan neng makatahatay doho dongan, dang dapo rohata, sada siyan na 1,000 na naing teleponota. Dang dapo rohata isi na naik teleponon. Jaladang iyaki kita na olo dongatay, mangaliar rohana nang tikina makatay dohot hita. Panguluan ni bangsa Israel dang say murah di bolus nasida. Tarlumobi ma hatiha danguduk nasida tu debata, gabi diuhum debata do nasida. Gabi hatoban di tano ni halak. Mabahin nasida hira somararga jala dang margogo. Gabi somarlapatan jala daktar paluasa dirina sian hamauloni. Di sude partikiani dakya ditadikot debata nasida. Mangula do debata paluahon nasida. Papungon ni debata do nasida muse. Jala paswangon ng ulo nasida gabi mararga. Di hamo kadongan hitape dakya ditadikod dewata. Di sude paragol miton ni ngoluta saya dong do sakap na dinggan di sakapi debata di bagasan ngolutaon asa mararga hita. Holanot tutu, ikon naradedo hita mangalului harajaon na jalamani ruto hatta Jesus. Nagabi pasu-pasu, tutonga-tonga ni portipion. Naing marsiajar hita, gabe dongan na burju, nabuy di pangasahon, tagan adong na makarikoton pangurupion. Amen. Songonima hatani debata renungan dihita sadaryon, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotwa kadongan, alamar hite na dohot dohita, mangurupi ulaw marbarita na ulirap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Moliate debata mga ramoti, oras